Бүгіндерге интернет сетеменен сұнтардағы изжелы сотрудника старшы прапорщик Афанасий Кутанов Корсун бұғытын туғынан сонын тарғамыта. Кенеккеті гүл бағар алжархайттан жонологын үрігіде, жаруынан кене жоно сәргетте ұлуға кен тұтталар. Нүргуяна Харча сава сюжетігар. Афанасий Кутанов полиция әйгетігер 14 сыл ұстата үтес собастақтық үлелән келлі. Бұсыллар тұқары бәрәдігі көрөтчі, көміскәтчі иделәқ болан, арас бұғыланларға сылжан үгіс жоңғы көмелістейіне абыраты іне. Ол әрі бәйтін олығын қарығы баққа, жону бұғы ұмайы тұрар оққы кейрі күннәғі жылы болбаттақ. Он напарник был Трофимов Григорий Германович, он кельбит пет бюро, тунино то все трое это, костер это, где он буро был трое, буро, буро было это. Та, что на хата амар бутыр это. Тун дуан жат, жетіні, оның кейріні оғатын тағы бұтымен. Афанасий итікурдық сетті сыл анара өттігер кырачан күйсоғыны бұйхан тұрардағы, оттон бұсы тұртағы та әме бүтін жекергені алжар қайттан өріхүйді. Аллара тұрмай нағылан әрі. Үнкен ұмалар хата аппыт, өсті науру көжер күдік болу бұта. Бүтін тұ бұру ба, Тупутран, аспутра, вербовый маспутра. Только он оголор не бат, и что он делает? Он и бик, и джазон не бат. Толору тахалыр өкөмес сүппіт. Афанасий әркейлі семек, кейі аттақ болан баран жоңғы көмелі әр боллағым. Оны жорой оңырдулар, ден білігін күлін кепсер. Ол әрі маннық ұқсаллақ бұғығамайгыға түрген бұхарынығылақ, бәйтігер әрелләқ әдір жон ақсаннақ боллақтара. Хан голого багарьевой формы, когда не лежит армия, так я морам он делает бука милиция, бога стах он не кисе минде, и когда он читает лаха гунтар гунтару инвер. Бирге түрі біттірі бары олаттыр болан, жыңнақ әркейлі етілі біттірі. Камчаткаға Марская пехотаға сұлыспалавыта, ол кенне суд приставқа байығынан үлелән, білігін бәйтігер сөптіғы дәні талан жолдақпын ген әтір. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақат Елвенте, Сунтар.